Croeso nôl i chi, a fel pob dydd Llun, da ni'n cloi y rhaglen yn y gegin, ond y well na'r rheol efo ail bwdin siocen am y dydd. Gareth, beth ti am... Wel, sori ddechrau, oedd y pwdin gyntaf yn hyfryd y llaw, mae'n ngharad i sbwylio. Mae wedi mynd i gyd. Odi i gyd. Allan ni'n credu mae'n nid sponge o dde, a mae'n barod yn dde. Mae'n sad o gwmwys yn fatha sponge yn dwe. Union. Mae mor hawdd i wneud a house fit i'w fita. A'n rhad iawn i baratoi hefyd. Felly mae'r safon i gael ei osod yn uchel o, beth ti'n I ddechrau, reit, nawr, sy'n byddai dathlu wythnos y siocled heb cacen, a diw'r wythnos un ddim eithriad, achos mae'n fi cacen ar eich gyfer chi. Reit, so mae cacen fe rhwydd iawn i baratoi to. So'r cam cyntaf, yn rhoi'r sosban fyna, i'w rhoi sosban ar y gwres gyda 250 ml o ddŵr. Lle bethau credu bod fi'n dechrau cacen gyda dŵr. So mae'n gwbl gwahanol. So mae dŵr yn mynd gyntaf. A hwn, dwi'n mynd i chwanegu 75 gram, sef 2 rowns o goco to o ansawd da, achos mae'n dipyn o liw ar hwn. So mae'n ddyfnder yn lliw, so mae digon o liw mynd i fod ar y gacen yma. Fel bod ni'n chwanegu blas o ddim siwgr neu menyn. A hwnna, dwi'n mynd i chwanegu menyn. So tos yr ymenni gael ei dorri'n ddarnau, mae'n mynd i doddi'n rhwydd iawn yn y dŵr yma. So jyst i dorri fe. Mae'n heredd y stiwdio ar menyn am barod, so lle ni doddi'n syth gobeithio fyd. Right, so os yw'n ddarnau, mae'n mynd i doddi'n rhwydd iawn yn y dŵr a'r coco i greu fath o hylif siocled gyfoethog. Reit, so wedyn, i'r basin, dwi'n mynd i chwanegu y blawd plaen. To yn aml iawn pan chi'n creu cacen, byddech chi'n ychwanegu blawd hunan godi, ond achos bod blawd plaen dy fi, dwi'n mynd i chwanegu llon llwy de o bowdwr soda. Dim powdwr pobi, ond powdwr soda. A mae hwnna'n mynd i gael effaith gyda'r dŵr cynnes, sy'n mynd i droi'n swigo, sy'n mynd i droi'n stem. A dwi'n gobeithio bod hon yn mynd i fod yn gacen fach ysgafn iawn. Troi hwn i ti. A mae'r blawd wedi bod yn eistedd yn y pecyn, yn y pantry, so felly ni'n ychwanegu air a ager i fewn i'r blawd yma drwy'r hydyll. A'r peth nesaf sy'n cael ei ychwanegu yw, mae yna dipyn o siwgr, dwi'n gwybod. Mae eisiau 8 ounce, sef 200 gram o siwgr caster. Pai poeni fydd y criw camera ma'n yn gladdu fo dim ots be wedyn. So jyst yr hwnna at ei gilydd. A beth nesaf yw 2 wy. A does ddim eisiau gwahanu nhw nawr. So maen nhw'n mewn fel yma nhw. So mae eisiau 2 wy. Ti'n meddwl bach o siomedig sy'n mynd gwahanu nhw rwan? Dim mwy o dricia yn y gegin. Na, so mae hynny'n mewn fel yma nhw. Wedyn llon llwy de o rhin vanilla. A mae hwnna chydig bach o hadau yn efo'n barod. So os ym eisiau prynu pod, lle i'n gael rhywun arall wneud y gwaith i gyd i ni. Bod yr hylif a'r hadau mewn yn un potel. A ydy'r menyn yn toddi, mae'n toddi. Ie, so jyst yr hwnna at ei gilydd. A mae 'da fi 2 din fan hyn, sef 8 modfedd ar draws. Maen nhw'n cael ei uro, a mae dan y bapur gwrsaim ar y gwylod. A hefyd mae yna agoriad ar gwylod y tin, fel bod e'n chydig bach mwy haws mwyn rhyddhau y deisien o'r tin pobi. A dwi'n meddwl bod hwnna'n barod yng Ngharad. Reit, a dwi'n meddwl bod y cynwysion i gyd o fi mewn fan hyn, so jyst wneud twll bach yn y canol a chwanegu'r hylif i gyd i fewn i'r basin. So os ym eisiau i fenni y menyn a'r siwgr yn gyntaf, mae'r cwbl yn digwydd mewn un cam. A wedyn dwi'n mynd i droi at llwy fetal, fel bod ni'n colli dim o'r air, dwi'n mynd i blygu a'i grynhoi yn y basin yn barod. Mae chydig bach mwy llym, so allwn ni dechrau ar patrwn a gweithuriad siap 8. A pwyll pia, achos mae'r gymsgedd mae'n lib iawn. Wel, ac yn dwy'n iawn. Mae'n dwy'n iawn hefyd, ydi. So gwared y twlpe a'r lwmpe. Mae hwn yn dwy'n iawn. A'r ansawdd i ni ar ôl, bod y beth yn debyg iawn i ansawdd cytew. Jyst bod yn rhedeg o'r llwy. So mae'n tipyn mwy rhydd na cacen sbwng arferol. A jyst cael ei rannu wedyn rhwng 2 din, bod e'n gymarol gyfartal. Ni. A sy'n bach mewn amser, wrth gwrs, wedyn cla'r basin yn lan. A mae hynna'n barod wedyn i wres y ffwrn. Ar wres isiel, ar wres 160 Celsius, 300 Fahrenheit, nwy rhif 4. A maen nhw'n mewn am rhyw 40 munud. Nes bod nhw wedi goginio trwyddo. A mae'r pwdyn yn mynd hyd. A maen nhw'n mewn fyna. A jyst gael nhw ar ffwysto wedyn ar wifren. Os bod nhw'n debyg iawn i hwnna. Hyfryd. A chi'n gweld y sglein ar y wyneb. Reit, so ni'n ddechrau ar yr eisyn. So fewn yr sosban, ma'n ei off.
mae eisiau peint o hufen dwbl. Hufen dwbl. Peint o hufen. A mae eisiau 300 gram o siocled tywyll o ansawdd da. Felly peidio cyfri Na, caloria dim o gwbl yn yn wythnos y siocled. Na. A just yr hwnna i'r berw, nes bod y siocled wedi toddi. A na just holli hwnna'n ei hanner. A y llall hefyd. A da symu hwnna draw. So just bach yna gilleth fel un amgylch yr ochr. So mae'n frai iawn, achos y dŵr a'r coco. Wps. Ie, llanas llwyr rhywbeth o lyn. Yna ni. Perffaith. Yn ei hanner. So mae'r eising yn barod, mae hwnna just yn toddi, a chi'n cael loeri wedyn, so mae'n debyg iawn i hwn. O, mae'n eitha llwchus. Ie, mae'n edrych hollol wahanol. Ie, na chi, so ar ôl i bod yn yr oergell, mae'n debyg iawn i hwnna. A gyfer yr eising, chi'n mynd i gymysgu hufen caws, siwgr eisyn, menyn a coco. So dwi'n rhaid cyfan at ei gilydd, nes bod yn debyg iawn i hwnna. Oce, a dyn ti'n gwasgaru yn dechrau. Mae siocled treble fan hyn, felly. Mae'r gacen, a wedyn mae'r llenwad, a'r sglein siocled o amgylch yr ochr. So rhaid hwnna i'r ochr, rhoi llall ar ei bennau. Iawn. A symud iawn. Mae sawl hynna nhw'n hyn. So hwnna ar ei bennau. Wedyn, y llall. O, mae llunos wedi dechrau. Amseru da iawn. O, do, dwi wedi dewis diwrnod da i wedi ymweld â phrawn da.